Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah öğle akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerde. 0212 416 2416